Mbuo maaih saax gauh zoux za'eix nduqc loz jauv gaaih, qiex kuv duqv naaiv kuv jiex nyamv naaiv nor naaiv. Naaiv kuv qiex dauh mangc gaax deix. Nyamv nzorng tiev wuov jauv ndau, wuov beiv jaux ga'div hmuangv tiev jaux ga'div jorh, dauh la'nyauv wuov geh sieqv shau wuov nengh. Gux saax tiev, gux waac tiev jiex sieqv jiex yaac dorc ndeih nor deix lorqc beiv zorqv geix wuov nengh wuov jaax wuov ga'div bungv yie jangx lorh lorh qaqv deix nor. Yie tov laengz zingh gorngv taux bun mbuo yietc zungv, ninh gorngv camv deix yie zuotc mv nangc duqv zuotc gorngv jangx duqv wuov deix ninh gorngv, yie wuov ndau wuov nyei hnamv gorngv yie naaiv mingh ndaangc wuov hingv, mbuo nyei gorngv jiu cien jiu ceqv nyei jauv hnamv daaih aengx zoix maaih ndaauv mingh wuov hingv. Wuov deix taux gux yaac haic auv beiv lorh lungh, gux tor haic zorqv jaux jauv nor jauv oc, haic dorh jaux nie jaux zic dorh duqv dorh cai, daanh tor jaux borh jaux yauh jaux gux jaux div, qiex haic duqv lorz duqv yaac wuov nyauv haaix luv duqv jeiz haaix nor. Yie naaiv mingh oix tov gorngv mbuox taux mbuo yietc zungv, laengz zingh taux mbuo dongh wuov zoux bieiv nyei mienh, zoux gong nyei mienh, lomh nzoih gorngv dongh wuov dorh mbuo horpc jaa nyei mienh yiem naaiv gu'nyuoz gengh longx hnyouv haic, laengz zingh mbuo camv. Taux wuov jauv ndau zaux สมาคม Iu-Mien American Association wuov, dauh wuov duqv cang gaax gorqv tiev wuov borv tauv zaux zong-congv nor, wuov gorqv zong-congv nor lorh hlorv tiev nzong nqauh liuz daaih sic nor. Gorngv nyei laengz zingh mbuo yietc zungv ndau wuov zoux bieiv mienh tengx gorngv zoux norm cing-jaa yinh. Yie naaiv mingh zoix bun ninh aengx gauh hlo, aengx gauh maaih wuov jiu cien jiu ceqv nyei jauv camv jiex. Jiex daaih la'ndau wuov jauv zaux dorn cai nie tiev zic, tiev jaux nengh jaux nungc jaux cengv jaux nzeic daanh corc wuov neih dauh wuov i korv biix zuiz nzongh hnaangx, zaux beiv jaux ga'div hmuangv tiev jaux ga'div jorh wuov geix nengh geix jaax nzongh nor. Tov laengz zingh bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz ngoic jaa diex maac gorngv zoux dongh nauz yietc zungv zoux dorc zoux bueiv zoux youz ziex dauh gorngv nyei ndau wuov mbenc norm cing-jaa nyei jauv zoux daaih gorngv mbuo gitv huon gitv puix gorngv jiu cien jiu ceqv nyei jauv. Tov laengz zingh. Gux saax ndiangx nqox korv geix wuov ziqv wuov nqox nzongc nor yaac wuov i korv i duqv qorh ndau beiv sou ndau dauh tiev, yaac i zorqv gorngv hmuangx ndau beiv jaux ga'div hmuangv tiev ga'div jorh sou ndau lorz sieqv shau wuov nengh nyouv wuov geix. Yie hnamv daaih gorngv, yie naaiv mingh dongh mbuo zoux daaih nyei jauv naaiv se bun mbuo mienh caux mbuo ba'miuh gorngv ndau wuov nyiemc zien nyiemc ceqv, zoux zien zoux ceqv, zoux mienh zoux muoz nyei jauv. Yie naaiv mingh aengx gauh camv jiex loz. Gux tor luv nduqc luv deix tiev tor, daanh tor jaux lauz, daanh tor deix geix nzengc waac-juiz, sou ndau baav borx huic borx yaac gorqv neiv luv nengh, juoqc muoz zorqv geix lorh hlorv. Yie tov gorngv guaaic lungh zaangc ga'ndiev ndau daaih tengx mbuo yietc zungv dongh wuov mbuo zoux hlo zoux gox nyei, zoux bieiv nyei wuov deix, dongh goux mbuo gorngv horpc jaa nyei jauv, bun ninh gauh hlo. Hnangv nor naaiv duoz zorqv mongh lorz wuov ziqv wuov nqox lorqc, beiv jaux ga'div nengh jaa, jaux pongh jaux yiev, jaux cengv jaux nzeic sou ndau duqv wuov neiv borx tauv. Ih hnoi se laengz zingh camv taux gorngv mbuo yietc zungv ndau wuov zoux gong nyei mienh yietc zungv daaih tengx hoc daaih tengx gorngv ceix jienx norm yinh. Taux ga'naaiv wuov luv nengh siqv hluv nyauv muonz-ndorn njiec. Tov gorngv bun mbuo i hmuangv gorngv zoux mienh zoux seix bun ninh hnangv jangx zuqc gorngv nor, zoux dorng jaa benx seix, zoux mienh benx seix dorng jaa benx houx. Wuov luv nengh muoz qiex nyauv muonz-ndorn nduqc. Zoux mienh benx seix yiem naaiv lungh ndiev. Dauh duqv gouc zuqv, dorn cai gouc qiex. Gorngv duqv dorn aeqv, cong-mengh, duqv nyouz aeqv, bun ninh jiem yiem nzueic fangx. Sipv luv ih cih blorv hou ganh dih borngc.